¿Sabías que existe una ciudad que desapareció de un día para el otro? En 1985, en México, en el pueblo de San Juan Parangaricutiro, fue destruido por un volcán que nació de la nada, el volcán Paricutín. Un campesino de la zona vio como la tierra al que trabajaba empezó a abrirse de a poco y empezó a salir humo de ella. Y en cuestión de días terminó de abrirse tanto que se formó un volcán que empezó a botar lava de él. El pueblo entero quedó enterrado excepto la torre de una iglesia que hasta el día de hoy sobresale entre las rocas de lava. Es considerado el volcán más joven del mundo.